Hello, thank you for clicking on this video. You are welcome to my channel. In this video, I'll be giving out all man working tools. Okay, if you are a hustling guy, then you need to watch this video so that you can benefit from these awesome tools. You won't see this offer in anywhere. So if you love your hustle and you want to advance, or you never cash out big or anything there, this video is directly to you. So watch this video to the end, don't skip, because I'll be showing you my latest sure working update as a hustling guy. Take a seat, sit down and concentrate. So now I'm going to go into the updates now. So as you can see, this is the update here, available tools, my crazy Yahoo hustling tools offers. So as you can see, this offer is only for 100 people and it will end by next month 14. Okay, so look at the available hustling Yahoo tools that I have. You can see fake flight ticket, POS, fake BTC. Then you see deep fake video calling for WhatsApp, Messenger, Twitter, Instagram and more, and also Facebook. You can see PSChange. This PSChange is the app that you will use to withdraw from Only Watch wallet. Most of you know it already. You can see PBank latest version. This one is used to send fake alert to any account. Then you can see ID generator. This app is used to generate any ID card. You can see Facebook and Instagram available. I don't want to be mentioning the name because of the YouTube community guideline. Whichever one I called, you need to understand. So as you can see, Facebook, you can see Instagram, Bitcoin, Twitter, TikTok, Snapchat, PayPal, Yahoo Mail and Netflix. Okay, so this is the update, and trust me guy, if you are a serious and smart person, even five of this update can change your life before the end of 2024. You understand? Know what I'm saying? Because only this deepfake, you'll be able to be arguing with your client every time, and because any small thing you get client, you knock am video call, bam, she or he go confirm say, man, I'm talking to the real guy o. Then tell me, when you be the person, why you no go pay? After that one, then we are talking about Facebook and Instagram mirroring. So tell me say, if you dey cash out Instagram, if you even dey sell Instagram anyhow sef, we dey cash out Instagram wey dey 10 years, 7 years, 5 years. If you know, even if you no wan sell am, you go use am dey do your work. Work go dey sharp dey go. Then tell me about BTC. If you wan mirror BTC for another person wallet, tell me how e go be. Come be say you come jam. You understand? Come be say you come jam better amount inside there. E dey very, very simple to do. No allow person go collect thousands of naira for you. E dey very easy to do. Then how about PayPal? PayPal, if you mirror person PayPal balance, imagine say you go jam the one wey reach like maybe 25K, 30K, even 10K. If you dey see even if 15K monthly, no be bad market na, no be bad market. So if you come do for this PBank, so imagine say you use this PBank online take shop iPhone 15 Pro Max, 14, 13 Pro Max, 12 Pro Max and some other laptop and other things. When they ship am come, you market am. Just guess how much go come there. Check how much be 15 Pro Max price now. Say you order like 10 15 Pro Max, the money no dey finish inside, you go just dey load am yourself. Most of you don know am already. And the Bitcoin sender, imagine say you get client wey sabi about Bitcoin, wey know, and una carry am run enter investment pata pata pata. You mirror the money inside her wallet. You just send her the one wey you get, she send you the one wey she get. The money go dey inside her account, she no go know. She no go know, you understand? Imagine say you dey mirror Netflix logs, dey sell all this kind thing, Snapchat, TikTok. Yahoo Mail. All this software for here no be small pikin software. This flight ticket now na the one wey if you wan visit your client, you go just knack am say you don book flight o, or if you book and give am make she come, she come trust you, come knack you money. So na so this one dey work. Any hustling guy, most of the time I dey pity for una because some people think say Yahoo na one kind soft work. Yahoo no be small pikin work o. The thing require so many energy and brain. Na im make some people dey for street for 5 years, 7 years, they never pick one kobo. If you think say I dey lie, you fit ask. So most of these ones wey dey come up now, na even small small children sef, they don chook theirself dey enter. And they wan come dey do the one wey later on now e go affect them, because you dey put your hand for bad thing. All those things wey you dey put your hand, dey carry soap, dey carry pot, dey put for house, all those things go begin dey work against you tomorrow. Work na update. Forget all those things wey Baba dey tell you. Work na update. Na God get everything. If you get your update, dey knack your update dey go, dey knack your update dey go. Surely when you jam, e go huge. Forget all this. And if you get friend wey dey pressure you for all this rubbish, say maybe guy drive car pass, e come dey put am for your body, say see am na, see small boy wey drive car pass. You and the boy no be the same thing o. Maybe the guy buy car, maybe you na house you go build, or you go buy two at once. So make person no pressure you. And if you dey come to my DM, please, please no come begin dey complain anything dey give me, because I no get time. I no get time. So let me move to the last page where you'll be able to get all this software. If you check this software like this now, the reason why I'm giving it out, my crazy Yahoo hustling tools offer. My father's burial is next month, 19, 20, and I will be giving out my software to 100 lucky people. This is my father's burial, so I'm giving it out because after New Year, I won't be available till February. Okay, so you can see, make sure you read to the end to participate. Fake flight ticket, you see, 15K. Let's do the calculation together, okay? Let's do it together. 15K, POS, 10K, BTC, 42K, DFake, 47K, PSN, 20K, PBank latest version, 40K, ID generator, 10K, Facebook, 10K, Instagram, 10K, Bitcoin, 37K, Twitter, 10K, TikTok, 10K, Snapchat, 10K, PayPal Mailing, 25K, Yahoo Mail Mailing, Netflix, 10K. So for you to get all this software, it will cost you 311,000. But guess what? You are not even paying close to that. First 100 people to pay 10,000, all this software will be yours. Don't message me if you are not serious yet. So guys, after everything here, all this software will cost you 311,000 to get, okay? But I'm not giving it out for 311,000 per each person. I'm giving it out for just 10,000 naira, okay? When you make your deposit of 10,000 naira, all this software will be yours. And I'm not doing this thing forever. I'm doing it for only 100 people. Only 100 people. If you are there doubting yourself or doubting me, then this is not for you, okay? You have to be taking action in everything you see, okay? Come be this kind offer where I'm not convincing you to do it, because actually I always like guys that have the mind to do something, even if you don't give them much advice, okay? Because me and you know that you need this money, and if you lose guard, they go use you play ball normally. Na you go dey face am, no be me. Like me now, all this update wey I dey talk to you, I don use them make millions already. You understand? I wan do this one till come out, make e be say 2024, me sef, I touch people life. Even if out of this 100, even after this 100 people, people wey use am cash out, as in wey people wey use am change their life reach only 60 sef, I go happy. Why I talk say na 60? Based on say some people, if they get update, they no dey fit use am, they go tire. So imagine say you get this kind of update, still dey sleep. So even if out of the 100 na one person life change, I'll be grateful, because I know say me sef, I don help person. You understand? So if you are doubting yourself, please don't message me. And if you message me, don't come to my DM asking me question, because I will block you. Because person no go dey give you this kind offer like this, you still wan come to im DM dey stress am. If you are coming to my DM, make sure say you don get your funds ready, because I'm not here to discuss about family meeting or anything. You understand? And this offer go end on 18th of next month. After that one, everything will go back to the former prices, okay? And if you want to get all, you go need to pay 311,000. But from today till 18th of January, this update is gone. All of them, they are going for just 10,000 naira, and it's only for 100 people. So if you no rush, na you know. You understand? And you go help me do one thing. You say you go subscribe to this channel, comment below, share this video with your loved ones, okay? Comment below, let me know what you think about this video. If you want this update, I will put my link in the description, my WhatsApp link in the description. So all you have to do is just message me, and I'm going to paste it on my WhatsApp screen. I'm going to write it down somewhere here. This is my WhatsApp. So this is my WhatsApp number, okay? 08061951903. This is my WhatsApp number. I will also put my number in the description. So if you don't catch up here, then go to my description and you will also see it. Please, guys, be serious. Thank you for watching this video. Love you guys. Bye.